purple na, purple. Ay, taka na lang sa ubos eh. Ala. Ako play. Green ko. A purple ko. Isa yung mga purple o kaning green ge. Green o Purple. purple. Isa yung mo ha. Ikaw purple ma. Ha? Ikaw O pink o purple. Si orange na imo. Orange lang, orange lang. Sino nagising? Ana. Matay ha. Ay, pagkaon. Asin ko. Pila tinatanan. Dua ka pagkaon. Thank you.